Programa Monitorizasaun ba Sistema Judisiál lansa relatóriu survey kona-ba persepsaun no satisfasaun ba utilizadór no fornesedór sira-nia servisu iha justisa formál iha kazu violénsia bazeia ba jéneru. Serimónia lansamentu ne'e hala'o iha Suai Room, Timor Plaza, kinta-feira, loron 23 fulan Novembru tinan ne'e. Portantu, atividade survey ida-ne'e hetan suporta finanseira husi ajénsia KOICA liuhusi UNDP. Diretora GSMP, Ana Paula Marçal, hato'o agradesimentu tanba sira bele lansa ona relatóriu kona-ba persepsaun no satisfasaun utilizadór no fornesedór sira iha justisa formál, liuliu ba iha kazu violénsia bazeia ba jéneru. Di'ak, ami GSMP agradese tebes ba tempu ohin, tanba ami bele lansa ami-nia relatóriu ida kona-ba persepsaun no satisfasaun utilizadór no fornesedór sira iha sistema justisa formál, liuliu ba iha kazu violénsia bazeia ba jéneru. Lansamentu ida-ne'e, survey ida-ne'e, hetan finansia husi UNDP PNUD, liuhusi KOICA. Iha ami-nia survey ida-ne'e, ami halo entrevista ba iha juízes sira, ofisiál justisa sira, prokuradór, defensoria públika, advogadu privadu sira, no mós ba iha ida ne'ebé utiliza sira-ne'e mak hanesan vítima, arguidu no testemuña. Husi rezultadu entrevista ida-ne'e, ami survey, ami finaliza no lansa ohin ne'e, hateten katak buat balu di'ak ona iha sistema justisa, maibé presiza atu hadi'a liután buat balu mós. Tanba ita tenke haree ba buat balu ne'ebé presiza hadi'a, ita tenke hadi'a. Ne'e hadi'a. Ne'e mak hanesan buat ida hanesan adiamentu ne'ebé ke dala ruma han tempu kleur demais, i depois notifikasaun ka informasaun ba parte sira bainhira atu adia ne'e mós ba tempu ne'ebé badak de'it, dala ruma sira mai ona tribunál maka foin dehan katak ohin loron la konsege julga. Ida-ne'e mós fó afeta tebes ba iha ita-nia povu, ida ne'ebé ke buka justisa tanba sira tenke fatin dook, dala ruma sa'e transporte públiku, uza osan rasik, ne'ebé ke osan sira-ne'e dala ruma mós montante boot, tanba husi área rurál, entaun ida-ne'e halo sira mós dala ruma aban-bainrua ne'e bele lakohi ona mai tribunál. Tanba ne'e husu nafatin ba iha fornesedór sira, di tribunál sira, atu bele servisu atendimentu ne'ebé di'ak liu. I ami mós haree katak husi survey ida-ne'e, hatudu mós katak presiza nafatin atu haree ba iha fasilidade sira mós, husi tribunais sira, inklui tribunais ha'u temi iha ne'e ne'e, inklui prokuradór sira, defensór públiku sira, advogadu privadu sira, juízes sira, oinsá ita-nia sistema justisa ne'e bele la'o ba oin, entaun husu mós ba iha parte Parlamentu Nasionál no governu atu bele tau matan nafatin ba sistema justisa liuhusi aprovasaun orsamentu, fó orsamentu ne'ebé adekuadu ba sistema justisa, atu sira bele halo funsaun ne'e ho di'ak. Ita ezije servisu di'ak, maibé ita mós tenke fornese fasilidade ne'ebé apoia ne'ebé ke di'ak. Survey ne'e rasik hala'o liuhusi entrevista verbál, hodi halibur informasaun kona-ba perspetiva husi grupu respondente hamutuk tolu. Hanesan grupu utilizadór tribunál, reprezentante sira nu'udar utilizadór tribunál, no sistema justisa nia fornesedór servisu, ikusliu mak tribunál nia fornesedór servisu, hanesan juís no ofisiál tribunál. No GSMP konsege hala'o entrevista ho vítima na'in 32, arguidu 50, testemuña na'in ualu, prokuradór na'in hitu, defensór públiku hitu, advogadu privadu 12, juís na'in haat, inklui ofisiál tribunál na'in haat. Fatin ne'ebé ekipa GSMP hala'o entrevista maka iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia sira, jurisdisaun haat iha Timor-Leste, inklui parte ualu ne'ebé tuir julgamentu iha Tribunál Móvel entre fulan Marsu no Juñu, tinan 2023. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.